Buenas, soy Alejandro Lorente. ¿Quieres saber cómo usar la digitopuntura para sentirte bien? ¿Tienes bruxismo? ¿Te rechinan los dientes? Tengo dos puntos excelentes para ti. Aprieta a ambos lados de la articulación de la mandíbula, a la derecha y a la izquierda, los dos a la vez durante aproximadamente 10 segundos y mejor todavía si sacas la lengua. Mejor que no te vea nadie, claro. Gracias por seguirme y si te ha servido, por favor, escríbenos.